Mamang chahi ke May hum dagi hourakhiba Irang asina maram oiraga Thiba Khangdana Leiriba singi Langla Langjil Khanghanbiyu haina imung manungna leingakki pukning chingshillakli Hiramasiga mari lenana ngase Komalampakta leiba youth hostel la pangthokpa paugi mifam amada ngasi fauba mari makhong amata Khangdana Leiriba singi imung manunggi miyoi sing hai ngasi fauba leingak asina mangkhiba miyoi sing adugi matangda karisu torokpa leitre mangkhiba miyoi sing adugi hakchangi saru machet amata oirabasu phanghanbiyu Sanglaba matamasida mangkhiba miyoi sing asigi hakchang sing phangdana leiba sina chanabigi oiba leikidabagi thauram sing pangthokpada yadana yamna ningba kaiba fibam amada leire hauzik fawba thiba khangdana leiriba miyoi sing asigi imung manunggi awaba sing asigi yengbiduna leingakna thiba khangdana leiriba miyoi sing asigi mari makhong puthokna babona biyu haina makna makha takhi Sangi basida nakandagi moi thang paiba yawi nongmai paiba yawi moina Kai manung dagi imang magdada chingthoga adum pharaga purabani kaiso hoje hingna leiramaro chiragasu hingagasu ichadugi saru masela matangwa makhe pasela matangwa Khanghanbiyu Paugi mifamaduda number 7 haina mingthonba loop asigi member leingakpa Mamang hai Mamang chahi ge May hum dagi hourakhiba Irang asigi matungda wakhalon manaba singna punduna semkiba number 7 haiba loop asina ngasi fauba Irang asina maram oiraga awaba nanglaba singda matam gi oina mating pangnaduna lakle thokliba Irang asida miyoi kya laikhidre kayama na ngasi fauba Thiba Khangdana leire Thiba Khangdana leiriba miyoi sing asigi imungda fauriba awaba du miyamda khanghanaba paugi mifamasi pangthokpani haina makna makha takhi Amaromda paugi mifamaduda sarugyakiba social activist RK Vijayalakshmi na hai asukuiraba matamasi fawbuda mafam khangdana leiriba miyoi sing asigi tang tabama khanghandana leire feba masida mangkiba miyoi sing asigi imung manungna khangliba awaba sining bakaini ngaine hiramasigi matangda lakadoriba lok sabha mekhal mamangda leingakna warep ama lobiyo karigumba leingakna chapchaba warep ama lawdaba taragadi miyamga loinana khongjang changsingani haina makna makha takhi अखोइना नंबर 7 की अखोगी लाइव मेंबर सिंग जिगा पुंसल लकादा अखोइ सुमाइना अमा सिनजगे मयाम की हाना जुम अखोइ सिनिंगदना लेरमबगी पुनबगी अमतंग हाइदना लेरमबसिदा अखोइ अंगम सपोर्ट तौगी हाइदना अखोइना तौजरकादा ngasiगी अखोगी थमोइदा फोंदोकनिंगबा फोंदोकबा ngमौदबा अवाटबा लेमौबा मयाम फोंदोलकादा अखोइ लेबा मयाम जिदा खंगनगे हाइदना ngasiगी अखोगी थौरम सि सिजबनि दी फी मचेत अमता ओरगसु सवि मतेक अमता ओरगसु फंगागा अखोगी मथौमंगम पांथोकदबा मयामदो पांथोकतना लेरे अदुना अखोइना इलेक्शन सी फावगी ममांग सिदैसिदा रिजोल्यूशन अमता ताबियु करिगुम रिजोल्यूशन जे ताबंगमदा तारगदी अखोगी मिसिंग पीपल मयामसिना मिसिंग पीपल की फैमिली मयामसिना मियामगा लोइनाना अखोई अकनबा खोंजंग जंगसंजगनी हाइबसि मक्तंग अखोगी मयामगी थोंगदा थमजगी